Me trajeron esta moladora para revisar, porque no funciona. Vamos a desarmar a ver qué tiene. A ver si pasa el destornillador. Sí, pasa tranquilo, así que lo puedo sacar. Pero, porque hay modelos que tenés que sacar esta parte del cabezal para poder acceder a los tornillos que están ahí. Lo que voy a hacer ahora es sacar esta parte de acá atrás. Vamos a desconectar los carboncitos para que nos dejen laburar tranquilo. Este resortito lo voy a correr, lo voy a dejar ahí en un costado. Vamos a correr el carbón para atrás. Vamos con el otro. Espero que lo puedan ver más o menos bien. Ahí está, lo dejo ahí en ese costado y corro el carboncito para atrás. Perfecto. Ahora recién voy a sacar los 4 tornillos que tiene el cabezal este. Bueno, por suerte no está tan duro. Vamos con el último tornillo. Ahí está. Y vamos a poder... Uy, ¿qué pasó acá? Ah, mirá. Está el rulemán ahí, el bolillero. Se salió de acá y está flojo. Se han salido las bolitas. Así que vamos a sacar esta tuerca. Pero para hacerlo más fácil, primero vamos a sacar el inducido hacia afuera. Está un poco sucio todo esto porque, claro, la grasa de acá adentro se esparció por todos lados. Bueno, eso después se puede limpiar con nafta. Bueno, lo saco con la llave. Aflojó rápido, menos mal, no estaba clavado. Vamos a sacar el engranajito helicoidal, que se lo ve en buen estado. Este es liso adentro. Hay algunos que llevan una cuñita ahí. Se ha desintegrado el rulemán. Esa saltó. Ahí están todas las bolitas. Vamos a lavar esto bien con nafta. Acá se pueden ver cómo se han clavado algunos pedazos de metal. Qué lástima, se ha dañado. Ahí va saliendo uno. Pedazos del rulemán. Se clavaron en el plástico. Acá también. Ahí hay uno metido. A ver si lo puedo sacar. Ahí sale. Ahí está. Ahora sí. Porque si eso llega a meterse adentro donde está el bobinado, arruina todo. Bueno, este rulemancito veo que está sano. Y ahora voy a salir a buscar el repuesto. Acá conseguí el rodamiento nuevo. Ya lo vamos a instalar. Lo que voy a hacer ahora es desarmar esta tapita para cerciorarme que no haya esquirlas o pedacitos de metal. Ahí está. De paso veo el estado de los dientes, como para tener una idea. Si se llegaron a dañar, no, están bien. Están gastados de forma continua, o sea, homogénea. Está bien, está bien. Vamos a tocar con el dedo a ver si sentimos algo de metal, algo durito, pero no hay nada. En el caso de que hubiera sido, por ejemplo, que se partió uno de estos dientitos de la corona de acá o el piñoncito este, sí o sí te recomiendo lavar todo y poner grasa nueva. En este caso no llegaron a pasar para este lado. Ahora voy a agarrar un poquitito de aceite y voy a poner acá adentro, sobre todo porque en este caso tiene un horrincito de goma, así que hay que protegerlo, porque a la hora de insertar el rodamiento lo puede pellizcar o lo puede arrastrar, aunque de todas formas siempre lubrico esta parte, porque hay otros modelos que no lo tienen, pero igual a la hora de poner el rodamiento nuevo hay que hacerlo, hay que lubricarlo. Yo en este caso le pongo un poquitito de aceite, lo vamos a colocar. Bueno, entra bastante fácil y este hay que hacerle presión hasta que sentimos, ahí está, que entró. De última, para asegurarnos de que entró bien, ponemos un trapito y damos unos golpecitos como para que baje del todo, por las dudas que haya quedado algún espacio. Pero no, esa es la marca. Esto ya estaría listo para armar. Ahora le voy a poner aceite acá, esta parte que es la que calza por dentro del rodamiento. Un poquitito también para que no entre forzado. Vamos a insertar. Y ahora lo voy a insertar a penitas para que se asome, porque hay que colocarle el piñoncito estriado, la arandela primero, no hago correr hacia atrás para que apenas se asome, así puede entrar esto.
Ahí está apareciendo, apareció la rosca, así que aprovecho a meter la tuerquita, porque si no después toca ahí y no te deja entrar la tuerca. Ahora la voy a sostener la tuerca con la llave y voy a empezar a enroscar con la mano. Me voy a cerciorar que haya entrado bien el inducido, el rotor este. Voy a golpear un poquitito y voy a volver a ajustar la tuerca. Ahí está. Esto va así. Ahí entró bien. La gomita que retiene al rulemán de abajo a veces se sabe correr, pero entró bien. Así que le vamos a meter los tornillos que van acá. Ahora, antes de poner esta tapita, le voy a meter un poco más de esta grasa que soporta altas revoluciones, temperatura, es muy buena. La podés comprar, bueno, obviamente en una ferretería. En este caso esta es así amarillenta. Y la compré suelta, digamos, viene en este potecito de 1/4. Sale más barato que comprar el pomo de una marca X, no importa qué marca, que es mucho más caro y el rendimiento es el mismo. Voy a hacer girar el piñoncito y le pongo un poco más. Ahora a esta parte de la coronita. Y ahora sí, la vamos a colocar. A ver, en este caso hay que ver que coincidan los agujeros. Hay que girarla. Ahí. Estos tornillos hay que apretarlos bien. Se suelen aflojar con el tiempo, con el uso, por la vibración, etcétera, generando que se gasten los dientitos de la corona y el piñoncito, porque se va separando, así que cada tanto hay que revisar que estén bien apretados. Y si lo sacás, fíjate de que tengan las arandalitas tipo Grogger, esas chiquititas que van ahí, que ayudan a mantener apretada, justamente. Bueno, esto ya estaría. Tampoco le voy a dar tanto como para que se rompa, pero bueno, esto ya estaría. Ahora vamos a colocar los carboncitos en posición. Lo voy a deslizar para abajo. Y ahora pongo el resortito en su posición para que lo apriete hacia abajo. Ahí está. Vamos con el otro. Ahí. Ahí está. Vamos a cerrar, vamos a poner la tapa de esto. Ahí está, esa es la posición. El último tornillo. Listo. Ahí está enchufada, vamos a ver qué pasa. Perfecto, perfecto. A ver si esto traba bien, sí. Perfecto, ya está lista para entregar. Espero que te haya servido el video. Nos vemos la próxima en Engranaje Taller General. Chao.